Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung. Dawtmi nulepa u le nau hna, Hakha Net le Hakha Post chungkhar nih 2008 kum thar lunglawmhnak le hnangamnak daihnak cu pumpak pakhat cio nan cungah um hram ko seh tiah thlacam kan in campiak hna. Hakha khuachung lam min Chin Miphun Ni hlan ah an tar dih lai. Chin ramkulh khualipi Hakha khuachung ah lam min cu Chin ramkulh sipin hruainak in January thla chung ah bun dih ding in timhlamhnak an ngei tiah thawng kan theih. Hakha khuachung lam min bunhnak ding a tung cu pekua a sang i a sang lai i nunphung muisam keng in an tuah lai. Hakha khuachung lam dihlak kha min pek a si lai. Laica in an min pek dih a si lai. An tar dingmi cu Laica le Kawlca in tar a si lai. Hi khuachung lam min kan pekmi hi committee nih ṭha tein ceih i sakmi a si. Hlan kan pupa minthang hna an min le pangpar min pawl in sak an si. A rauh hlan ah kan tar cang lai tiah Chin ramkulh Sipin lutlai Pu Thla Hre nih The Hakha Post ah a chim. Hi khuachung min sakmi hna hi January thla chungah kan bunh lai i kan bunh dih khawh lo ahcun February thla chung Chin Miphun Ni hlan ah bunh dih kan i zuam lai tiah a chimchap. Hakha khuathar CB ban sakmi an lim cang, a rauh hlan ah hon a si cang lai. Hakha khuathar CB ban sak tharmi cu an lim cang i a rauh hlan ah honnak an tuah lai tiah January nili ah ṭuanvo ngeitu sin in thawng kan theih. Hakha khuathar CB ban kan sakmi cu kan lim cang nain honnak ni tu cu cunglei ah ca kan ṭial lio a si. Cunglei in honnak rak tuah u an kan ti hnu lawng in honnak kan tuah te lai. Thlakhat leng cu a rau lai ka zum lo tiah ṭuanvo ngeitu Pu Chum Ling nih The Hakha Post ah a chim. Hakha khuathar i CB ban an sakmi hi jet sing 2400 di in an sakmi a si i honnak an tuah cun Hakha khuathar lawng si loin Hakha thar lei ca zongah a naih deuh cang lai. Chin party pathum an i fonh khawh lo zongah CNDP le CPP an i fonh len cang lai. Chin party pathum Chin National Democratic Party, Chin Progressive Party le Chin League for Democracy party an pathum an i fonh khawh lo hmanh ah CNDP le CPP cu an i fonh len cang lai tiah ṭuanvo ngeitu upa hna sinin January ni nga ah thawng kan theih. CNDP party in chairman Pu Zo Zam nih kannih CNDP le CPP hi cu kan i fonhnak a sau cang. CLD, CLD tu hi an i fonh kho lo i vuili khengte fonh ding in kan sawm hna nain nihin tiang kan i fonh kho rih lo. Atu hi cu caan nih bia a chim cang i caan kar thimnak zong ah lu le i cuh ve kan hauh ve cang caah CLD an i fonh lo zongah kannih party pahnih hi cu fek chinchin in karhlan kan herh cang. Kan fian awk a herh ngaimi cu Kawl party pawl cu an party nih teinak an hmuh ding kha pakhatnak ah an chiah. Kannih Chin party le Kachin party tibantuk cu miphun zawn kan ruah peng ruangah miphun party kan dirpi peng hi a si. Chin ah pakhat timi lungput he party hi kan dirpi peng tiah The Hakha Post ah a chim. Hi kong hi kanmah CLD party nih January ni 13 khi Chin party pawl CNDP, CPP, Khumi party, Zomi Congress Party, Mara le Aso Chin party tibantuk pawl kha meeting kan auh hna i khi tikah i fonhnak ding kong pawl kan ceih lai i cu tikah kan i fonh ding le fonh lo ding cu a fiang te lai. Nihin tiang ahcun kan i fonh ding kong hi a chim awk ka hngal lo tiah CLD party chairman Pu Ngai Sak nih The Hakha Post ah a chim. CPP party chairman Pu No Than Kap nih party min zong kan sak chung cang. Chin National Congress Party tiah min kan sak. Asinain CLD pawl kan hngak hna i min hi fehter cu a si rih lo. CLD an i fonh khawh lonak a ruang bik hi keimah ruahnak ahcun lu le ban tlaih an duh ruang hna a si sual hnga maw asilole Pu Ngai Sak bia bang thonghnih kum hra kum thimnak lio ah CNDP le CPP cu teinak nan hmu i kannih nih kan hmu ve rih lo caah hmuh ta ve kan duh an ti ruang zongah a si kho. Zeiti a si hmanh ah CLD nih fonh kan duh lo an ti zongah kanmah party pahnih cu kan i fonh len cang lai i rian tungtlang zong kan suaisam thluahmah cang ko tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha khuathar le Dawrthar khuabawi thim ṭhan ding cu atu tiang an thim kho rih lo. Myanmar ramchung khuabawi thim ṭhanmi lakah Hakha Dawrthar sang le Hakha khuathar cu khuabawi thim khawh a si rih lo tiah January ni nga ah thawng kan theih. Khuabawi thim ṭhannak hi kannih Dawrthar sang cu kan i thim kho rih lo. Minung an tam caah committee minung panga nih an tei kho deuh lo. Atu tiang hi an vah cuahmah lio a si. February thla chung ahcun thimnak kan tuah khawh ko lai tiah Dawrthar khuabawi a ṭuan liomi Pu Hrang Kip nih The Hakha Post ah a chim. Hakha khuathar hi cu a rauh hlan ah thimnak an tuah lai ka zumh. Dauchim khuatekomh bel hi khuakhat an tlin ah a dang pakhat an tling lo tibantuk a si lengmang caah a rak tling khawh rih lo hi a si tiah a chim chap. Atu tiang ah Hakha peng chungin thimnak a tuah kho rih lomi hi Hakha Dawrthar Sang, Hakha Khuathar le Dauchim khuatekomh an si. Hakha khuachung ah Chin ramkulh cozah nih tangka nuai 2300 dih in nylon kaṭia an phah cuahmah. Chin ramkulh khualipi Hakha khua ah tuah cuahmahmi nylon kataza phahnak ding ah Chin ramkulh cozah nih tangka nuai 2300 leng hman in Hakha khuachung lam an phah cuahmah. Hi nylon kataza phah cuahmahmi hi Hakha khuathar Thantlang le Falam lamṭhen in Pidawta Vomtumawng certual tiang phah a si lai. A ṭuantu le a phahtu hi a ṭuan tawnmi le tuah tawnmi a thiam bakmi an si i international level in tuah an timh tiah thawng kan theih. Hi nylon kataza phahnak dingah Pyithawngsuh cozah nih seh 19 a cawkmi chungin Chinram le Kachin ram cu papek in pahnih veve pek an si. ဟိုရိုးရိုးကတည်းကတော့မိုးနဲ့တွေ့တယ်ဆိုရင်အဆင်မပြေနိုင်ဘူးလေသူကခံရမှုနဲ့အောက်ကိုတဲကုတ်ပါညာကြတော့ကုတ်တာပါညာနေပါတယ်နာနိုကတည်းကကြတော့သူကဒူရတာကိုခံတယ် Chin ramkulh chungah Hakha khua lawng si loin Falam khua zong a rauh hlan ah nylon kataza a phah lai. Cu lawng si loin Hakha, Falam, Kale kalnak lampi zong nylon kataza phah a si lai tiah Kataza a chuah khawhnak dingah seh zong Brazil nih a bawmh i cu a bawmhnak a pekmi cun nylon kataza an chuah. ပုံစံနဲ့ရင်သုံးစားပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ဘင့်တွေရုပ်ထည့်မယ်ပင်လေးပင်တွေထည့်မယ်ထည့်ပြီးတော့လည်းသူစူးစမ်းတိုင်းပဲဒီကွန်ထရိုးကန်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုပြောရမလဲစက်တင်ချိန်မယ်ပေါ့ဒီထည့်လိုက်တဲ့ကောင်စက်တင်ချိန်ချိန်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီပင်လေးပင်ကနေပြီးတော့ကြာလာတဲ့ကောင်တွေကအကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့အောက်ကဒီပင်လေးပင်အောက်ကကျွန်တော်တို့ခေါ်ပါတဲ့ကိုတစ်စစ်ထပ်ကြရောပြီးသားပေါ့ဒီရောပြီးသားကြောက်တွေအကုန်လုံးကြာလာကြာလာပြီးကျွန်တော်တို့ဒီ main ကွန်ပယ်ကနေတင်တယ် main ကွန်ပယ်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒွိုင်ယာတွေကိုဝင်တယ်ဒွိုင်ယာထဲမှာကျွန်တော်တို့ကဒွိုင်ယာထိတ်မှာကျတော့မလုပ်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဘန်နာပေါ့ main ဘန်နာမီးနဲ့ထိုးတာ main ဘန်နာမီးနဲ့ထိုးတာပြီးတော့ကြောက်တွေတဲတွေကိုတော်တာပေါ့တော်တဲ့သဘောပါပဲတော်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့ temperature ကဘယ်လောက်ထိရှိရမလဲဆိုတော့160 160နောက်ဆုံးမိဒီမှာရာသီဥတုရရဲ့တော့180ပေါ့ကျွန်တော်တို့ထားပေးရတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်လိုချင်တဲ့ temperature ကိုရယူစပါကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်ကကတ်တရဒီထဲကိုပါဝင်တော့ spray နဲ့ nozzle နဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကတ်တရလွတ်လိုက်တယ်လွတ်ပြီးသွားတဲ့ကြိုင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ drug elevator ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်လိုကတ်တရကြာလာတယ်ဟိုလမ်းပေါ်ရောက်သွားတဲ့ပစ္စည်း quality တခုကမကောင်းတဲ့ဥစ္စာကိုရောက်သွားမဲ့အဖြစ်မျိုးကိုကျွန်တော်တို့ကဖြစ်မခံနိုင်ဘူးဒီကလမ်းပိုင်းကိုလည်းတအားကောင်းချင်နေတာပေါ့ Myanmar ram independence kan hmuh ni philhlonak cu Chin ramkulh cozah nih puanlang zarnak le biarocah relnak in January nili ah an tuah. Chin ramkulh cozah nih Myanmar ram luatnak independence kan hmuh ni cu January nili zing suimilam pathum le cheu in upat peknak puanlang flag zarnak cu Chin ramkulh cozah zung ah an tuah i zing suimilam paruk le cheu in President kuatmi biarocah relnak Hakha Town Hall ah an tuah. တပ်ပေါင်းပြည်တော်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်လာအောင်လာတု ကြာဆုံးလေပြီးတော့ခေါင်းဆောင်ကြီးများအောင်လာတုလာဆောင်ွယ်ဒီနော်အောင် Myanmar ram President U Htin Kyaw nih biarocah kuatmi cu Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lian Luai nih a relpiak. စောင့်ရှောက်ရေးစိတ်ဓာတ်တိုင်းသားချင်းချင်းသွေးစည်းညီညွတ်သည့်ပြည်ထောင်စုစိတ်ဓာတ်တို့ဖြစ် Cu biarocah kuatmi chungah Myanmar ram cu luatnak ngah dingin kan pale tampi nih nunnak an rak pek i cu ruangah luatnak kan rak hmuhmi a si. Cu nunnak an pekmi a theipar cu nihin in cun kum 70 a tlinnak a si cang. Sihmanhseh ramchung remdaihnak a um lo caah remdaihnak ser dingin tlangcungmi dihlak he kan i ceihkhan cuahmah. Tlangcungmi dihlak nih zungzal hmunmi remdaihnak kan hmuhnak dingah thazaang chuah chin le kan ram ṭhanchonak dingah a lamkip in i bawmh i Pyidawngsu ah lungrual in ṭanṭi a herh tiah rammi sinah biaro a cah. Hi ni ah siangngakchia capar ṭial zuamnak i pakhatnak in pathumnak tiang a hmumi le zaanglek lei in thiamhleimi pawl laksawng peknak zong an tuah chih. Hakha sangthar sammi hmun a soktu minung 800 an si cang. Hakha khua sangthar sammi eka 100 ah hmun a soktu minung 800 an si cang tiah Hakha sangthar samnak committee in January nithum ah thawng kan theih. Sangthar sammi cu December ni 12 in January ni 12 tiang thlakhat chung sok khawh a si. Hi sangthar sammi eka 100 ah hin hmun 175 renglo aa tlum kho lai. Hi hmun chungah cozah zung, biaknak lei hmun, zatlang bu hna hmun, innchungkhar inn inn umnak ding hmun le pangpar dum tuahnak hmun tiang in a um lai. Nihin tiang sangthar sammi ah hmun a sokmi hi minung 800 renglo deuh cu an si ko lai nain fiang tein chim khawhmi cu 800 a si tiah sangthar samnak committee in Pu Ngun Vung nih The Hakha Post ah a chim. A voihnihnak Chin National Dialogue caah timhlamhnak Chin ramkulh khuapi kip ah an tuah lai. Chin ramkulh khuapi kip ah a voihnihnak Chin National Dialogue ah chuahpi ding in timhlamhnak cu January nili in ni 14 tiang khuakhat ah nihnih cio an tuah lai. Chin National Dialogue tuah ṭhan dingmi cu UPDJC nih biakhiahnak an tuah rih lo nain timhlamh chungnak tuah ding in nawlpek a si caah Chin ramkulh khuapi pakua Ashuchin khuapi pi Kale le Rangoon hna ah tuah ding in CCPR le khuapi kip CNF committee i bawm in timhlamhnak an ngeih hi a si. Hi timhlamhnak ceihmai chung dingmi ah mi zeipaoh tel khawh a si lai. Khuapi pakhat cio in policy zong siseh a dangdang tel duhmi paoh chuahpi khawh a si lai. Khuapi pakhat in resolution paper pakhat cio chuah a si lai i cu chuahmi pawl cu Chin National Dialogue ah ceihmai ṭhan i biachah a si lai. Cu biachahmi cu Dialogue Working Committee nih chekhlat ṭhan a si lai i Panglong Conference ah chuahpi a si te lai tiah thawng kan theih. Tutan tuah dingmi timhlamh ceihmai chungnak hi a biapi tukmi a si. Khuapi kip ah mi zeipaoh nih an duhmi an chim khawh lai i Chin National Dialogue caah rian fawi deuh zong a si lai. chawlet chawhrawl caah siseh, sifak, mirum, ramkhel a kenkip cio in chuahpi khawh a si lai caah a biapi tukmi a si. Hi bantuk caah Hi bantuk caan hi mizapi caah duhnak chim caan a si bantuk in an chuah cio ding hi a biapi tuk tiah Chin National Dialogue Operation Mai Nancy Dawt Chin Sung nih The Hakha Post ah a chim. Hi timhlamh chungnak tuah dingmi cu Tidim le Tonzang ah January nili in ninga tiang, Hakha, Falam, Thantlang le Kanpalet ah January ninga in niruk tiang, Pi, Palawa, Matupi ah January niriat in nikua tiang, Mindat, Kale, Rangoon ah January ni 13 in ni 14 tiang an tuah lai. Hakha Timit dinti cu Hakha khuachung mizapi nih i peh khawh cio a si cang. Hakha Timit dinti cu Hakha khuachung ah innkip nih peh khawh a si cang tiah January nili ah Chin ramkulh sipin zung in thawng kan theih. Hi Timit dinti pehnak dingah Pipe hi innkip nih mah tein i cawk ding a si i pipe hi ngamu le matthum lawng cohlan a si lai. Zapi caah cun ngamu paih hi hman a si lai i zung a ngan deuhmi tu ahcun matthum hi hman khawh a si lai. Timit dinti khuachung i pek ding hi control box kan chiah dih. Cuka ah peh i cawk in peh cio khawh a si. An peh tik belte ah sipin rianṭuantu theihter hmasa in peh a hau. Control box he a si lai caah sipin nih a peh ning zong chimh a si lai tiah Chin ramkulh sipin lutlai Pu Thla Hre nih The Hakha Post ah a chim. Timit dinti lakmi hi 2015 in tuah hramthawkmi a si i kum hnih hnu ah Hakha um mizapi nih hman khawh a si. Dawtmi nulepa unau hna, tutan Hakha Net kan caan hmannak cu hi vial hin kan ngol rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.